Жайно боху, нагахь санна а хила дуьнен чохь хьо волчу заман чохь, набарах хьо самавеллехь, дийнахь хуьлийла, буьйсанна хуьлийла, башхо яц, муьлххачу хенахь хьо дӀа а вижина, хьо набарах самавелла ахь Ӏайха ши бӀаьрг хьа ма биллинехь, ла илаха иллаллахӀ, и цхьа дош олуш Ӏадат лаьцна, и лелош хьо хиллехь, боху жайно. И стаг вала а велла кашлахьтий чу вилличи, барт хатта догӀуш долу Мункир-Накир оцу кашлахьтий чу а деана. Барт хатта, эцу заман чохь оцу дегӀан чалхий чу, цунна чуьра хьалдаьлла Далла дуьхьал хьалдигина долуш долу и са юханехьа оцу дегӀан чалхий чу а далийна. И дегӀ кӀегар хаийча, дуьххьал цо шен ши бӀаьрг хьа ма биллинехь, Дала оцу лайна хоьтуьйтур ду боху, дуьнен чохь ша набарх самавоьллуш санна хоьтуьйтур ду цунна. Дуьнен чохь набарх самавоьллучу хӀун олуш Ӏадат лелош вара иза? Ла илаха иллаллахӀ олуш вара иза даиманна. Ша дуьнен чохь набарх самавоьлла моьттуш цо шен ши бӀаьрг хьа ма биллинехь, ла илаха иллаллахӀ эр ду боху. Дала цуьнга и олуьйтур ду боху. Оцу шина малайко вовшашка а хьаьжна эр ду боху, хьадало, юха дерза дӀадоьду вайшиъ. Вайшимма шега хаттале хьалха жоп делла кхо вайшинна олу дӀагӀур ду боху и шина малайко. Дала царех дойла вай. Веза а сийлахь волуш волчу Дала вай массо а кхача дезаш йолчу оцу хӀусамах, оцу хӀусам чохь хин долуш долчу Ӏазапах дерриш а лардойла вай, Ӏалашдойла, хьалхадохийла вай. Веза хила волуш волчу Дала шен элчано декъала хилча наха